Yayi-6 corner Ore lezi. ntate neli 6 corner ndlu ena. Lapho sasibane sithandaza khona. Ore ntate ke mona ba ntse ba rapelang teng. Waphuma khona umama wam ngomoya. Ore ntate Wafika khona. Ore ntate mme wa hae wa moya fihla ho Wazosilayithela apho. waba laitela ntate moo. Alayithela ikwekwe. Ore ntate a laitela abuti Yaneqhina. ya ba leletsa Ingumntana esikolo. ele ngwana sekolo. Amen. Apho kulolu drenching. Ore ntate mo ntlong Sibane sisonga ibhedi. ba ntse ba phuta mepete. Siyobheka ecangweni. Hayi beya mo ka Ngise apho uthandaza. a ke entse thapelo mo ntate. Ndisithi mina hayi ndiyadlala nje. Ore ntate na re wa raluka Kuba ndisuka phaya ekhaya. kwa mane Sinomama wethu onguNomsandima. bana le mme wa bone le mme mama Intombi yaseTsomo. mme wa bo mane tsomo Owayephansi kotata uJikijela. ali ka tlasa ntate jikijela. Sibane sisiya emathwaseni eqeqe. ba ntse ba ya mathwaseng mane ko qenqa. Amen. Sabane siphuma phandle. Ore ntate ba ntse ba itswa moo Sikhwele itrektha. ba nametse trekere. Sisiya emathwaseni apha elokishini. Ntate ba re ba ya mathwaseng mane Le trekta ikhela. trekere ka Umuntu 30 ngamnye abethe 2 cents ne-5 cents. ore motho ka mong a mo antshe Usekho i-5 cents yazimhlophe. bona le 5 cents tshweu Minazana ithile. tsatsi le itseng. The day I shall never forget. Ore tsatsi le a ke bala ntate Ngaba nephupha apha. o ile a ba le toro moo. Bona inhloko yomuntu ongutata. Ore ntate a bona tlhoho ya motho e le wa ntate. Yeza yafika yancamathela kweyam inhloko. Ore ntate tlhoho ya tla mo go sefahlehong ya mo tshela ka moya. Wavela indlu enkulu Wa hlaya ntlo emhlophe. e tshweu. Kwabonakala apha phansi i-plot of flowers. Wa bonala mo fatshe bongata ba dipalo. Kwathiwa lingcwaba lakho ke A re ke lebitla la gago lena. kodwa awusayongena kwengcwaba Ebile o ke kwa kena mo lebitleng ungakhange uyakhe lendlu. o so ya ge ntlo ena. Wabe sekujika isibhakabhaka Wa be se o fetoga sangupepro Saba. ikhala yaso. mbala wa sona. Imandele ndinjalo. Ore ntate a maketse ha jwalo. Kwathiwa bezidleleni uyabona lo mbala. A re mo ditsebeng tsa ntate wa bona mbala ona. Umbala ohlonela uJehova. Ke mbala wa tlhompha. Kanti umntwana ke noko ndingayinakanga yonke le nto. Ore ntate na ile ngwana ka nako ya sa tlhokomele tsohle tseo. Unyaka napheleyo emsebenzini. Ore dilemo tsa hae ne di se 17. Qotho. Amen. Lothuka ndaxelela umama. Ore ntate ha tsuwa hlalosetsa mme. Andaxelela tshomi. Ora zanga kulele Abantu abaninzi Oba ne ntate ore batho ba bangata. bayonzakala Ore ba gobala. kuba amaphupha abo Oba ne ditoro tsa bona. engawasi kwiinkokheli Asa zabo. batsamaise mo ba itapeleng. Baxelela itshomi A hlalosetsa batho. ayise ngamaphupha. A ikgantse ka ditoro. Kanti itshomi Anti iza mokgotsi kulimaza o ngamaphupha. tla o gobatsa ka ditoro tse. Qotho. Amen. Itshomi. Itshomi ilungile. Mokgotsi o lokile. Nanti nayo itshomi yam. Ore ntate o na le mokgotsi a se ka loka. Idibane ngezifuba. Le kopane ka sefuba. Ibuhaka. E ntse o go haka. Ibungabasela. A ntse ha o Kanti njengomfo kanti o tshwana le monna owakha wahaka o ile a haka unyana kaMaria. mora wa Maria Akuzu Yesu. a butsa Jesu. Unyana womntu mnikele komanda. Ore mora motho o monela Haka umuntu ka kanyakwanga. ore motho o a Anhliziyo ka ayitsho. antipilo ha ibulele tseo. Thuke okukhokheleyo. Motho o atela mpilo Loko inqabile baza akumonela. ore ke Okanye monela mohlomo ha Ngoba uqonelela oba ukufa. nfulla ka letsa tse ntle Ukuze naye abe ore ne-protection. yena abe na le Akhokhe. antse asu Athi lo enjenje. a re mo a le tjena Sisandla tjena sami. e le tsogo la ka le Uba ke umuntu angcolele ba motho o ile a tshilafatsa emkhokheli. a mo etetse Ayiloko sengusathane. ore ha ke diablos ka sebele. Qotho. Amen. Wathi umama uNomsandima Mama Nomsandima ubajama Madlameni wathi ubaba Masango. a re ke ntate Masango o mo bonang. Ubaba Masango. Ke ntate Masango o. NgoNovember 1980. Ore ntate ne le ka November. Ngangikabeka inyawo ejisini. Ore ntate na so Ngazixelela ndihamba ndiyela. ai hlalosetsa Uyobona ubaba, lo mthuthu wababa. bona
ntate o a berekang ntate undiphaphakeleyo onse a thaela mo emaphisheni ami, tsa mo ditorong kodwa ndingasalani naye, empa ha se singenanagazi linye. Umntonjani lo? ke motho a jwang kona Umntonjani ke motho a jwang othetha izinto o bua dintho di zenzeke etsagale ezithethe a ebupheni. di bulela mo ditorong Yaqokelela mathanga, go ba ka ntsha ayawathengisa, wa rekisa yafumana indaliso. a fumana ndaliso 5 cents Aphinda ndabaleka ndaqokelela ibhotile. a be ha go ka ntsha hape Ama ebhotile ndayothengisa ndafumana i-afgolweni. a fumana half korong 25 cents Ndaphinda ndaqokelela ndathengisa amathanga ndizibhotile ndafumana i-5, ndafumana i-10, ndafumana iinto ezishumi nesibhozo. Enye kwingxo yam iyalemela ekhaya ukhitimela ungumfiti umathela ngoba demasana savala isikolo yabhalwa dikolo yangoDisemba, yaba December savulwa isikolo yabulwa dikolo January 1984. January ka Ingathi 19 akafika uMatshi inkari March ndizayemgidini. ato ya mkiti Set news wafika iindaba ezimbi wafitla ditaba after a week of February 1984. awura wiki Yathi tata Masango azi ari tate masango ubaba Masango usulekile. ari tate masango Kodwa amen akangendike nalo cala. ari hayi tate Ndihlembe ngumntana uri ibile nelingwa ndihamba nje kumnandi atsamaya fela uba ndiyidla ati ngokuzisa bahle. uri anse ashebile Kodwa amen ndinyanga mntana kulela nethi ntate liko pulpiti amen. Kodwa amaphupha ndithe empa ditoro tsona di mmamaretsi ngeThumashi waphela 1983 fita March wafela Abasa. abasa ndingasazi basenjani na asatsibi uri pastor jo ngoba ndandingena uthandazo ngoba evutini ntate sebenzela abantu asebenzela ababu-12 abantu ebusuku atshware 12 andifike ityashe bomama bulela ngaphethethomo mahaye mana konsitha kotsomo wehlelwa ingxaki lo mama athayelwa ke tsietsi mme wafomisha umbutho a kopantsha ekwakuthiwa masinyuke sonke ari asinyuke apha umntu uri muthu mo wayekhupha imali uri ntate iinkonto ezixhenxe ezilishumi that is 7 rand ibuye iyi-7,000 rand. ekhotleli 7,000 agcwala abantu bahlala batho sokuqala nasekapa kwa-orlando watsamaya Sihambe sijwayelisa abantu. baye ko Cape Town 1984 85 asuka amapolisa ambamba abe amaponisa Umama swara mewa awuhlala ewellington prison emthatha. adula mane Wellington prison Xa elapho ndaphinda abuyele ebadayisini alimane ntate khotlela ko axela abafundi bakayesu tswana le ababhubhu yesu ha Jesu amadoda abuyele ezintlanzi zawo naba ahamba yoloba atsamayo abuyele ebadayisini leyozamadayisi aba agcina amoto amagoqolo atayela nema bathi mntanam ayifanelanga le nto ari yamadayisi manaka hayo tshwanela ilapha ya kuyo inkulu kakhulu. jweli mo go wena ke kholo gago Kanti uMathiso ntate mathiso no usuke lonke into kakhulu. one kuwena Kodwa o letsi ka ntho unento enkulu kakhulu. ore mna le ntho kholo gago Hayi akulolunga. ore hayi Asambeni siyeni bathathu ari phambili. tsamaya re nhanda Siyozibekela khona. lo ikela Lo mama naye ke bengumrhamente walapha bathathu kwamama womzantsi. neli ngwana wa ntate Sahamba sawuthi nqamapha. atsamaya baya kwa nqamapho Sazibekela apha. ayinehela munhu Sakhonza apha. akena kereke munhu Khozo. amen Iminyaka sakhonza apha. mitilimo Wabuya wazolayita lapha elokishini. akhotla atolaita mani lokshi Amen. amen Angena 1985 nge-19 December. 1985 ka December ndapromotwa ndangumfana. apromota ntate atsilela ka kwa Amen. amen Akunjalo ha o le jwalo emgidini wam mo akhona amahlamenjalo. mokutego ya hanya abuti na Tukabesilakhe. Yango-1986 yaba 1986 yaqhubeka necawa. atswela pele ntate ka kereke 1987 ka 1987
Also, Amen. 1988, And 1988, yacht, Ntate Ari. Sisi, Ari ko hai. yathi bami yokutesana. Achakana And I later, amwalela. that is the golden cups of broken bodies. Hallelujah. Hayi, wena mina mina. Thula mabesabane. Angaba uthanda ukhetha amagama. Thula mabesabane. Kodwa uThixo ubangaba uthe wathethela uyithethile. Thula mabesabane. Ubangaba angajika usasa. Kodwa uThixo ubangaba uthe benje uzalanjalo. Thula mabesabane. 2014. Thula mabesabane. Sasijongene nomgidi endaweni yasebusuku. Thula mabesabane. Ubaba wethu nomama wethu. Thula mabesabane. Babelena endaweni yaseThekwini. Thula mabesabane. Ngelo xesha sasizixelele into yobana nathi sizaba nayo ibhishophu kule ndawo. Thula mabesabane. Kodwa bathi bamfaka ubaba mjekula waba namagama awathethayo. Thula mabesabane. Wathi amabhishophu ahlangene. Thula mabesabane. Kwamane kuthethwa uwangazelisa. Thula mabesabane. Bathi ubaba Masusa wabethetha into yobana Thula mabesabane. Bathi ngoba uprofite awuthethi into uyithethile. Thula mabesabane. Ngela xesha athapha uyawema uprofite wahlanganisa naye wakhe ubaba Masango wahlanganisela phezulu entaba. Thula mabesabane. Thula mabesabane. Ukuthula sodwa kwakungekho basho njalo da bengekho mina. Thula mabesabane. Ngemini yodwa yake namva ubaba wethu babushipha bayithetha ngendawo yaseJerusalem. Thula mabesabane. Athi kulaa ndawo uThixo Masusa amise kuyo itempile wabulawa. Thula mabesabane. Athi baba Masango wema bathi hamba ngoba abantu bayaphela. Thula mabesabane. Nakulaa ndawo ke ubaba Masango senzanga mpasa. Thula mabesabane. Ngoba ubona into yobana abantu bayaphela. Thula mabesabane. Kodwa bezawugqitha ebantwini bakhe bayawangaselisa. Thula mabesabane. Bayawangaselisa. Thula mabesabane. Xa kufana into yobana kwenziwe izinto asenziwa ngale ndlela efuneka kwenziwa ngayo. Thula mabesabane. uDavide lo esithetha ngaye. Thula mabesabane. Umfana kaThixo owalandwa ekudeni. Thula mabesabane. Engabalulekanga nakowabo. Thula mabesabane. Uthe naxa ingena